chicos, hoy vamos a aprender la canción del himno de la alegría con las notas musicales en la flauta. Empezamos, mano izquierda arriba, mano derecha abajo y comenzamos nuestra canción. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Re, mi, do, re, mi, fa, mi, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, sol. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do.